Ze murung accíl Arkanor mazé murá bútor azzum furat ditou. É murung íine ehón añárár musúlmanor fararé furat der, zum furat de fán. Añára ekká gairot nogorír, ar zuún néki murá bútor accíl, íinor thíkana bóinne ehón añárár wotónor farar mazé. Añárár thíkana bóinne ehón zolor bútor ar murá bútor. Lefélaiyé Sammá murungor estail añára Ruháingga zati. Añárár zati héstán lefélaiyé e Sammá murung iíne. Añára keéne boddac gorí así murár bútore. Gairot goríyone Arkanot zabollá bóli eddin ná kamiyaf óiyum añára Ruháingga zati. Ettefakor sáñte zai. Hotá fúraibór nái, ze báfa báfibór nái, zagói ocánti bari. Ar sailé, sailé hoctho iín zagói bari, ziín néki Ruháingga zati zargói endila hocthor mazé dekíle zagói sogór faní kemfor mazé. Ar zuún Arkanor mazé accíl boro boro thiañ foicá wala, ehón zindigi gorér hoctho gorí, é bái iíne buzí farér hoto hocthot asé dé yían. Ar gairot goríyone añára Arkanot zai hókumot goríbollá añára Ruháingga zati ettefakor sáñte. Zalem sórkar Arkanor mazé hókumot gorí añára musúlmanor ar hocthor mazé félai diyós. Ek thaimor mazé accíl añárar musúlmanor átor mazé añárar cúnar wotón. Tuáñrare añára én nogorí, tuáñrare añára sára di, sára donor zoriya añára sína bera rati maróttui. Añára honóttu maf nogoijjúm, zotodin foijjonto koborot nozai. Ar zotodin foijjonto duniyar uore así, tui ducmonottú eddin ná eddin loiyúm cúnar Arkanoré añára Ruháingga zati ettefakor sáñte. Tui yían ki matát rakís. Añárar nam accíl dé Arkani. Boinníyala Ruháingga zati. Ar así kemfó hoi nam diyí. Bollok baindí hoto cúndor gorí. Ar kemfó bárat gorí. Gorír hókumot añára engorí. Ar boro boro duwan códori ókkol gorí. Íinor nam di boi táikki. Ar asól cúrur ziyán nam accíl, yían foórai félaiyí añára Ruháingga zati. Nofoórai cúrur nam yían loi góli Arkanot. Eddin ná kamiyaf óiyum añára Ruháingga zati.